Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kanili masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Biyernes kakailan, 25 apo di mabilang ini bulan ti Agosto 2023. Dito yun di programa Damdamag ni Berto. Dito po di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Kadua di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Parin sa bali pa nga may isang oras ng kampanang idasar. Kada iti damdamag nga mumiapo manginformar. Ken kastameten at dapakasiknan tay amin sangapada kakailian. Ya? So, digitin sa gana mi apo nga damdamag. Sangapulo a barangay apo dita ilit isulsuna. Deklarado kas drug-free barangay. May sadita po ti barangay nagpatpatan ni idadauluan ni Apo Barangay Chairwoman Bang Raranggol. Padaanan nyo, makain naman teto Apo ni Apo Raranggol. Gapunta kaslay bilang na Apo nga dinipendaran na, thesis na. Iri pa nakagunod ti barangay na nga may bilang kas may sa kariti drug-free barangay. Kakabsat ken gigiyem. Okay? Ni Apo Gobernador ti Cagayan, Mamba, pinaluspusan na po tibiyang ti House of Representatives kalpasan nga nangiparwar ti temporary restraining order ti Korte Suprema nga saan nga mabalin nga maibalod wenno maiditine ni Governor Mamba gagayim ken kamsat presyo ti liquefied petroleum gas wenno LPG gagayim posible apong at dati pa nagngato na kada itay masungad, when iti masungsungad nga bulan, gagayim ken kaabsat. Iti sabali nga bangir, presyo, when taripa para kada iti imported nga bagas, paikikat ti maysa kada iti agpampanday linteg, tapno no maka parehas iti presyo apo kada iti lokal nga bagas, gagayim ken kaabsat. Dakkel nga minapo deti taripa ti bagas, gagayim ken kaabsat iti imported nga bagas, deti ket maysa kada iti na-aprobaran ng linteg, tapno di kasta mapaduraspay, ibiyang ti benleg ti agrikultura kang runan na iti rice production, gagayim ken kaabsat. Iti sabalin to pa po nga damag, iti balasyo taaw, di kita pimusay apo kada iti wildfire, ijay Maui, Lahaina, Maui, Hawaii, umababutin apo iti inem, ken ti dati nga US President Donald Trump bigayem ken kabsata na arestar iti may kapat nga gundaway gapo apo kadeti kaso nga sangsangwen na seknan apo iti pannakikuntsaba na seknan iti resulta ti eleksyon ijay Georgia gagayem dagitoy ken sabsabali pay tampok pa rin may isang oras ngayon tayo pa nagpipinadamag iti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at 6.
Hello? Okay, rugihan tayo na po. Dito yung programa tayo, Damdamag ni Berto. Iti dito yung gundaway. Makain naman tayo live and exclusive ni Apo Barangay Chairman Bang Raranggol. Manipod Apo di Barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. May isa ti Barangay Nagpatpatan, kaya iti deklarado kas drug-free barangay. Iti iliti Sulsuna. Nembag nga, malem mo Apo Kapitan. Thank you very much. Sinipay mo agundaway. Iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Good afternoon, Apo Kapitana. Kastamet ken ka, Sir Robert, ken amin nga agdingding iti nga programa, imbag nga malimte amin na po. Okay, ma'am, mabalin i-ano tayo, ibinsa-binsa tayo, dito pan nakaibilang ti barangay Nagpatpatan, gidadulwan nyo, kadigit isa nga pulo nga barangay, no dyan kagriro, nga deklarado kas drug-free barangay, dito Sulsuna. Congratulations, ma'am. Please go ahead. Thank you, Apo Sir Robert. May isa ti barangay mi nga napagasatan nga na drug cleared barangay iti ilimi nga Sulsona. Gapo iti adu nga nagpasarami nga rigat nga nangipaspasa nga requirements ti nagiti drug surrenderies mi Apo Robert. Kaya maragsakan kami, may isa kami nga drug cleared barangayan iti barangay mi. Gapo iti efforts iti badak ti barangay nang nagaramit iti pabuspusan tapno laeng agbalin a drug free barangay ti barangay mi Apo Robert. Hello. Kapitan, okay. So di kita pagrukudan na kada kita nga ito yang tibiyang tipideya di LGPNP namit amin ti barangay dito Apo Kapitan. Kasi na po Diyos Apo Robert, no hami kumanamit hanggang kumamot na clearan nga drug-free barangay, Sir Robert. Okay. So yung mga post nyo, kunana, kaslalati nagdependaran nyo, di thesis nyo, kaslalati agad-adal, when nagturpo sila pa nagadal. So how hard, kasano ti kadagsen, ti responsibilidad, ti opisyal ti barangay, kang ronan ti kapitan, para iti pan nakaibilang ti ito rin na barangay, kas agbalin nga drug-cleared barangay, Apo Kapitana. Kas iti naramid ti badak ti barangay Apo Sir Robert, pinagbalim mi nga force and mi nga katulungan ti barangay officials tapno laeng nga mayad iti nga illegal drugs, Sir Robert. Okay, ada ka dito. Yes, ma'am. Ada ka dito inaramid tayo, nga di kita kabarangayan tayo, ket binalaagan, kinasarita, or anyaman, Apo Kapitan? Before the sir, continuous monitoring mi katakwada nga advise mi nga mabandag surrender voluntarily tapno makliran tinaganda, Sir Robert. Kita nag-undergo dati the drug rehabilitation nga makunkuna at ati classification iti drug reformist mi iti barangay mi ket users, as Sir Robert. Okay, suka digitoy amuyo may satiya nga narigat didaket di mga ten iti kastoy nga banag. Den di pan nakamantener ti may nga lugar nga agbalin nga drug cleared barangay or drug free barangay. Ada ka di kasla isagsagana yo nga aramiden tapno mamanteneren. Ti kadda kayo deti nga titulo, Apo Kapitan. Kas panangyada yung legal drugs dagiti ka barangay mi, Sir Robert, at dagiti paliga sports nga araramiden ti barangay, dagiti drug clearing operation ti barangay
isalsalin mo ita activities di barangay na po mo Robert kan livelihood na inted ti munisipyo kasi kumatikal kalding tartarak na tapno adalang obrada po Robert tapno handa mapanunutan ti agaramit ti hangan na sayaat. Okay. So kasano ti panang ano tayo, panang describir tayo iti kooperasyon ti amin nga bumarangay. Iti detoy nga nagunod tayo ang corona or deti panagbalin nga drug free ti barangay tayo, Apo Kapitan. Mabayan digiti tanod ko Sir Robert, ada digiti monitoring, kan digiti adda ti naramid mi pa nga every first ay second Friday of the month, ada digiti religious activities nga mararamid ti barangay, may mangmisa ni Apo Padi, that included digiti Sir Robert. Okay, ma'am. Once again, congratulations. Malaksin na dati ketchupay nga idanon kaditi kabarangay nyo para iti agtultuluyen nga panagbalin nga klaro or drug-free ti barangay tiyo. Go ahead, Apo Kapitan. Kadagiti etek nga kabarangayan, ante ka din nga Agus Usar kadagiti may parit apo nagrigat deti nagpasarami nga nangi clear nagbaling nga clear ti barangay ket narigat une deti nagdala nami tapno laeng magunod tay deti nga titulo ket sabi ko makikooperasyon kayo ti barangay nga hanen nga gusto sarpay ti laeng Herbert. Okay, once again, congratulations sa Barangay Chairwoman Bang Raranggol. Irideti nga pa nakagunod ti barangay o kasmay sa kariri. Drug clear barangay, dita ili ti sulsuna. Uwing gaya, mano amin niya barangay, diti nagigiddan, ma'am? Ano mabalin niya maamuan na? Bale sa nga pulo, Sir Robert, ikapurektan, katangraran, Barcelona, Bubuos, Putaw, Manalpak, Darasdas, Talugtog, Lipay, ay hindi Lipay, hangat ni Lipay sir, Lipay, Talugtog nagpatpatan, Putaw, Okay. Katangraran. Okay, ma'am. So once again, kada kay amin na po nga barbarangay, digiti opisyales ken lubugar. Congratulations. Once again, thank you very much sa Barangay Chairwoman Bang Raranggol. Okay, sir. Thank you too. Okay, so DJ Apo, amuyo, no dagduma, alisto, kunada, digiti mangguno, diti anyaman Apo kalikagom. Ngayon sa bali Apo ti challenge, no gungun udem, DJ Corona or Pamadayaw, sa bali met nga challenge Apo, or sakripisyo or maaramid, no mantinerem. Tanat serbina, no hanggang 1 month ka lang, hanggang 2 months, sa dati kaso ti drugsen. Kadeta barangay mo, ado ba kiti di mang kundinarangan, kunakit diti panakay deklara di kita lugar kas drug-free municipality, drug-free province, drug-free di kita muyo ada di kita time nga di kita drug personalities agpalami isda gagiyim kay kamsat no saan mapandat sa bali a lugar kaput identified daw na yung kadijay nga lugar When saan di kunak aglayluda, then after several months, several weeks, umarangkada naman kakabsat king gigim. So adda dito kasya po nga sitwasyon nga no daduma adu dito saan nga agbilib saan na mamati apo kadito apa na kay deklarar ti drug free nga lugar ngayon at least apo adda na meet nga pagibasaran kasi hamet nga basta-basta ni PDEA ni DILG ni PNP no saan apo nga na meet di lugar digitay requirements para itipan na kay deklara na kas drug free di mesa nga lugar gagiyem. Okay, mapantay to apo iti update kini Bagyo Guring kalpasa apo agyaman tay kadit sumanad. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Pakara Ilocos Norte ni Mr. Onofre Duru
Tirupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kaya tiyo ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, iti Ciudad ti Lawag. Agyaman tayo pa kada Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo kani Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Suriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Pagyaman tayo ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, adaan kada iti nalalaing nga aircon technicians, tapno urnusen dati aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, masarakan iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag, kukwa imat matunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Kaya nagyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan, iti barangay number 48-A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pan nakaplano aging gana nga malpastik at yung panakdere na pasdeka, ag serbi nga si pupudno kada kayo, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho, ti Ili, ti Marcos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong mga ipainom tayo ket hang agapo kadagitoy stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitoy itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at imet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no kaday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag masalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asidek di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Okay, tuloy-tuloy
adan na pala basa po 25 minutos kalpasan, ti oras ti alas 12. Update na po kini Bagyo Guring, siguro epekto na pa din dito pa nagtudo-tudo na iti kabukbukudan tayo nga lugar. Ngem saan niya napigsa nga tudo apo dito dating na iti kabukbukudan tayo apo nga lugar dito south of the river ti syudad Tilawag. Agtultuloy apo nga pumigpigsa ni Bagyo Guring bayat nga agpangpangta iti akin na daya nga paset ti pagilian segon apo ti kaudyan nga inparwar ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration no pag-asa gagayem ken kamsat bayat nga may sursurat dito nga damag nakaingato na po ti tropical cyclone wind signal number 1 ti sumagmamano nga lugar iti Luzon gagayem ken kamsat dito ay sumagana dapong lugar nga nakaibayugan ti signal number 1 Batanes, eastern portion ti Babuyan Island, Camiguin Island, eastern portion ti mainland Cagayan nga kas ti Santa Ana, Gonzaga, Lalo, Gataran, Baggao, Peña Blanca, Santa Teresita, Bugay, Kamalanyugan, pakiramanan ti Apari. Eastern portion ti Isabela, Makunakon, Divilacan, Palanan, Dinapige, San Mariano, San Pablo, Cabagan, Tumawini, ken ti syudad ti Ilagan. Manamnama nga digiti na dakamat nga lugar ketadaan wenno makasagrap tinapigsa nga tudo gagayem ken kabsat. Base apo ti weather report iti laing nga galasunse iti detingal dawa naudi nga nasa ripatpatan apo diti bagyo duagasut 25 kilometros daya abagatan nga daya ti Basco Batanes wenno duagasut 70 kilometros dayaen apo diti Kalayan wenno dayaen ti Kalayan Cagayan. Ti nasaong bagyo kadadaan ti kapigsa ti angin 85 kilometros kada oras sa sadag titingana ken papasaray pumigsa umabot ti sa gasot ket 5 kilometros iti kada oras gagayem kamsat idagdama medyo na ginad apo ti movements dito yung bagyo gagayem ken kamsat ni Guring gagayem ket wenno na inayon ti pagasa nga agbalbalag gagayem kamsat gamputa mabalin nga agbalin nga mas nananay pa nga napigsa nga bagyo ti Bagyo Guring mangrugi into nubigat alas Agosto 26 gato ket gagayem kamsat kuna pa ti pagasa nga pari ti deti nga aldawa mangi tunda deti apo ti mawaras-waras sa panagtudo ken kastameten deti ket gubway apo deti bagyo iti Cagayan Valley Cordillera Administrative Region pakiramanan tayo apo dito Ilocos Region ada ti pada nga sitwasyon ti weather wenno panawen iti biyang ti Palawan, Occidental Mindoro, Zambales, Bataan gapu pa southwest monsoon wenno habagat. Gapu iti detoy tinasaw nga weather system ket mangitunday di panagtudo iti Metro Manila ken sabsabali pa nga paset ti Pagilian gagayem ken kamsat ti Metro Manila apo ada deti report nga agsagsagana gapu iti detoy bagyo gagayem ken kamsat so siguro ore detayo hante unay nga adayo apo kadeti ayan na iti parte ti Cagayan gagayem ken kamsat ada deti panagsagsagana apo ti biyang ti lokal na gobyerno apo ti Manila gapu pa ilay nga po iti Bagyo Guring so dapat dati amin agsagana rumbe nga pagsaganaan tayo apo ti anyaman nga didigra papagayam aglalo hang adayo kadatayo dito metro ijay Cagayan nangiswat apo ti pre-disaster risk assessment ti lokal nga gobyerno ti Manila gapu iti asideg ni Bagyo Guring indaulwan dati ti Manila Disaster Risk Reduction and Management Office babaen iti panangidaulo pa ni Mayor Hani Lacuna papagayam kalikagom ti mayor nga maamuan di mararamid nga panagsagsagana gapu pa ilaeng iti mabalin nga epekto ti nasawa bagyo iti Kamanilaan no pay awan pa iti direkta nga epekto ti bagyo iti syudad ti Manila
karikagom ti mayor nga maamuan ti sitwasyon na wenno panagsagana ti tunggal maysa. Pinusgan ti mayor ti Research and Planning Division ti Siyudad ti Manila nga mga ngiwaragawag ti update impormasyon wenno anyaman nga record datos gapu ito mas asdeg wenno tapnon ti kasta maamuan detoy iti publiko. Inabiswan na pay ti amin tapno agtultuloy nga nakasagana alerto kadi ti posibleng epekto ti bagyo no kas pagaria no saan ket agtalined nga nakatutok para di official Facebook page ti Manila DRRMO Manila Public Information Office para di weather advisories ken sabsabali pa ang impormasyon seknan iti nasaong bagyo. So dapat kastoy amin na po nga local government units gigiem kabsat kung sa bagay santay nga maiamikat nga amin na po digitay LGUs no adda di bagyo no adda digitay didigra nakamonitor damit ket di amin ti problema no daduma tao amumon iwarwaragawagen digitay opisyal through social media or radyo, telebisyon, dyaryo or anyaman ngem kaslala santay nga mamatpati or ikan tayo apo iti asla igignoren tayo kung nakuma DJ kas di apo nga sitwasyon wenno agbalin nga natangken ti ulo tayo seknan apo iti mabalin nga advisories wenno imandar kada tayo ti biyang ti gobyerno seknan iti panagbalin tayo nga natalged no adda iti kastoy kalamidad. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy knows. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simmangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID kundi ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasik nga asin isang kabasik nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Daytoyen tinururay di gisem kadidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan nga iti modelo ang lugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manito di kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan narod kakailan mapantayon iti DRT Auto Restoration kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres inangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay,
Okay, tuloy-tuloy. Ti intay pa nagpipinadamag, gagayim kay na kabsat. Mapantayo po ka dito agdama nga sitwasyon tayo. Medyo haan niya ang angawa po dito panag-issues may panggip ti presyo ti bagas, gagayim kay kabsat. Amutay meten na po, kada tayo nga Filipinos, staple foods nga ko tayo, mamitlo iti kada aldaw, nga mangan tayo apo iti inapoy, manipo da po iti bagas, gagayim kay kabsat. Ti gobyerno, purpursigi na po ti kaadda ti makaumanay nga supply tayo iti bagas, gagayem kabsat. Medyo nagdanag ti publiko, kadagiti rimuar nga reports or news, dama gapo may panggip ti bagas, kadagiti kalabes nga aldaw. Kasla kumada ti nagbalin nga report apo no damag nga naggapo apo iti biyang ti Kamara de Representantes, gagayem kabsat, nga umar arangkada manin apo digitay mang manipular ti presyo ti bagas, gagayem kay kabsat. Ngamin, ada DJ panirigan nga after apo ti harvest panagapit, mapundo amin apo digitay apit nga baga ay irik kadigitay traders when aggat-gatang nga daan ti dadakkel nga bodega, gagayem ken kamsat. So ni House Speaker Romualdez, Martin Romualdez, aday di po dito singasing na nga masapul nga malukatan na ti importasyon ti bagas. No malagip yu po dito rice tarification na law, nga sponsored by the chairman iti Committee on Agriculture iti Senado, Senator Cynthia Villar. Dito po kasla linukatan na open ti biyang ti panag-import, panag-isirek ti import ti bagas, lakit di mamit mo apo di nangina nga taripa, I think 30 to 35% iti taripa ti bagas, gigiyem keng kabsat. So detoy mangipette nga po wenno mangitungpal iti nangina nga presyo ti bagas, gaputan na nga to di taripa na. Tataapo gaputa kastoy ti mapaspasama ka ibase tayo kadit nagbali na rakurak ni House Speaker Martin Romualdez. Tangay adan reports nga umarangkada man inapo di hoarders agilimeng tapno mapasamak ti artificial shortage ti bagas kuna nalukatan tayo ti biyang ti panag-import ti bagas tapno maka tabla ni imported na bagas umado apo ti supply di merkado bumaba ti presyo ket makabalinan dagiti tao nga gatangen. Ayun tata adati rimuar nga kasla umanamong or kadwa ni Romualdez iti deti nga nupay adda digiti sumagmano senador Jack Malagipen no sino digiti senador nga mangkontra apo kadeti panag-gimport iti bagas ngamin ti pamatida maapektaran ti presyo ti bagas or irik kadigiti masungad nga panaggaapit gagayem kabsat ket mag-down digitay mannalon gagayem kay kabsat. Tatapo insingasing ni Appropriations Committee Senior Vice Chairperson Marikina Representative Estela Kimbo nga masuspenso maisardeng temporaryo ti panakaipatpataw ti taripa kaditi imported nga bagas tapnon ti kasta makilevel makipantay ti presyo iti lokal nga bagas ket makabalinan nga gatangen dagiti umili gagayem kay kamsat. Deti na yuswat apo nga panaka dingeg ti proposed 2024 budget ti Department of Agriculture inlalawag ni Diputado Kimbo nga numaikat ti taripa para iti panagangkat ti bagas ket mabalin nga agpada ti presyo ti lokal ken imported nga bagas nga mabalin na mangitunda malaganan dagiti tattao gagayem ken kabsat para iti biyang ti panakagatang ti bagas nga kanenda. Binigbig ni Kimbo ti landed cost ti imported nga bagas landed cost gagayem kabsat ket 20 pesos gagayem ken kabsat. Ngimmato detoy gapu iti ngimmato nga imabot ti 30 hingga to para 10 pesos gaputan napatawan iti taripa. Ayan, so 30% of 20 or 35% of 20
gagiyem ken kamsat DJ ti malagip ko nga naipataw ti rice tarification law nga dito ket inisponsora ni Senate Agriculture Committee Chairman Cynthia Villar. Kakabsat ken gagiyem adu digiti niya nakapungtot dapo iti detoy apo mamati ni Kimbo nga saan met nga mangitunday di problema kadagiti nabatbati pay nga agarok sa nga 10 bilyon pisos nga pundo para iti rice Competitive Enhancement Fund wenno RCEF manipud 2022 aging 2023 nga mausar para iti pannakatulong dagiti mannalon kas mayataday iti rice tarification law iti kung kunaik apo ibagbaga tayo. Nagbalin niya depensa ni numalagipyo ni Senator Cynthia Villar iti pan nakakaskastigar na iti nangato nga taripa iti bagas idi gaputa mabalin niya mang padagsen kada iti umili nga ti maurnong nga pundo para iti rice maurno nga pundo iti taripa ti bagas maited apo nga ayuda or projects nga mangi duras pa iti panagtalon wenno panagpatanor iti irik wenno bagas or pagay gagayem kakabsat. Kabayatan na iti biyang ti budget hearing nagbalaag ni Kimbo iti posible nga panang gundaway ket mabukel ti kartel dagita pribado nga rice importers bayat nga basit ti supply ti bagas dito'y pagilyan nga Pilipinas. So parang nangited ti pagpampanunutan ni Kimbo no pay ising-singasing na nga maikat pa laing temporaryo ti taripa ti bagas gigiyem kay kabsat tapno lumagaan ket mabalin nga makipantay apo ti lokal nga production ti bagas o presyo ti lokal nga bagas gigiyem kaabsat amangan kunana ta gundawayan deti apo digitay traders ket mangbukel da iti kartel gigiyem kang absat impeteng ni Kimbo nga rumbeng sinong bata met lang ni Kimbo di agam-agam na wenno panagamak na impeteng na nga numapasamak ti kastoy rumbeng nga mabantayan niya na imbag. Tapnon ti kasta saan nya maipada ti bagas iti napasamak nga kartel ti sibuyas nga ditoy nga inipit da ti supply imbasit da ti rimuar ket kasla rumruar nga the shortage nga ditoy ti pannakamanipula sobra-sobra nga pannakamanipula ti presyo ti sibuyas gigiyem kay kabsat okay amuyo medyo nagdanag ti tao or even agtuturay hindi panag-adjust, panag-ngato ti presyo ti bagas, gaputa maamakda nga maitulad ti bagas, gigiyem ken kakabsat, iti napasamak iti sibuyas, gigiyem. Nga imabot pa ti pitugasot, gigiyem ken kakabsat, ti presyo, 750 kada kilo ti sibuyas, that was last year, last part of last year, gagayem kabsat, or middle of last year, 2022, gagayem kayong kabsat. So, dapat apo nga makita, maikanti importansya dito, tapnon ti kasda, saan niya agsuffer ti publiko. Dito ti kaadda apo, dito representante tayo, dito agtuturay tayo, nga isuda ti mabalin na manggamulo, makaaramid ti anyaman na adang, makaisingasing ti anyaman na adang, nga dagidjay nga adang nga maisingasing ket pakaproteheran, pakabentahyan ti publiko kas opisyal ti gobyerno. Gagayim ken kamsat, di ba? Amoy di kita may suswat nga panagdingeg apo especially di kamera, unada dapat agbalin tayo nga anes hususto ti deklara tayo nga sitwasyon apo no bagas ti pagsasaritaan gagayim ken kamsat nga kaskas tayo obserbasyon tayo iti Department of Agriculture. Tinayin nyo, ori kay alikagom ni apo presidente nga agbalin apo nga 20 pesos ti kada kilo ti bagas. Saan nga dit basta when mabalin data hanggang siya ni DA kada iti hearings malabo kunada po malabo narigat pa ilay nga may patungpal tinagbalin na kari ti presidente nga umabot tayo or mapantayo ti kabababaan na presyo ti bagas 20 pesos per kilo ayon DJ gigim kay kamsat no pay adami tapo di kiti panigurado
nga adda makaumanay nga supply ti bagas gagiyem kabsat no. Kurang man na gagiyem kabsat agangkat DJ ti ano so DJ ti agpapada nga panirigan gagiyem kay kabsat napimpit na sapo DJ agbalin nga honest digiti agtuturete o siknan iti detoy kesa mablibat tayo didi ammo no gagiyem kabsat kasano minapo nga tayo maaramid nga talaga ditoy ada ditay maararamid po nga kasla nakasaysayang idibiyang ti agrikultura kas kumati adu nga manalon nga maibilbiling nga po di kitay produkto da kasla kumakamatis, karabasa, sabsabali pa nga produkto, gapot ang malugi da, nababati presyo da, gagiyem ken kaabsat di gitoy, nga ano. So dapat po nga may kanti importansya amin di gitoy, tapnon ti kasta, agbali na po nga direkta nga maawatan ti publiko, dagitoy nga mapaspasama or sitwasyon na iti merkado seknan apo iti bagas gigiyem kamsar. Okay, happy viewing kani Mr. Hector Baitek dita Canada gagiyem ken kamsar. Okay, sublian na tayo abo di sa bali pa nga damdamag. Agyaman tayo kari sumaganad. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City, laudin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayo patakdiri na pasdek, agserbi ka na kayo si pupudno, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Mr. Onofre Durupan, manipod ti Wayanay, Hawaii. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adanda po kariti nalalaing nga aircon technician, tapnor nusen dati anyaman na problema iti aircon ti lugan, kakabsat keng gagiyem. Kukuha nga ni matmatunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Pagyamanan tayo da Mr. Elvis Panabang ken ni Mrs. Mercy Panabang, manipo di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, pagyamanan tayo pa ni Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo po di Baguio, kahit yung i-konsultar iti doktora, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z. Flores Street, Lawag City. Thank you very much kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo na po di Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko ti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Dito'y kanayon nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi daytoy nga panagtutudo agraira manen ti sakita dengue.
Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na nim di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tadami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy po ti inte pa nagpipinadamag adda nagsasarunong nga inlem alawas do jakagriro apo ti pananglagip nga ngimmato apo ti presyo digiti produkto nga petrolyo kakabsat ken gagiem tatapo ngimmato met apo adda wenno manamnama met ti panagngato agpangpangtamet ti panakangato ti presyo wenno bayad ti liquefied petroleum gas wenno LPG dede ususarin tayo apo para iti panagluto gagayem ken kaabsat ya adda ti panagpangtang nga ngumato ti presyo ti liquefied petroleum gas idi masungad nga bulan ti Septyembre anat mabilang itam 25 na we have 6 more days gagayem ken kaabsat September. Sigon ti Department of Energy posible nga madaan ti panagngato manipud 2 pesos hanggang 4 pesos ti kada kilo ti LPG. So from that 11 kilograms nga kadwa na pong karga digiti LPG times 2 or times 4 that is 44 nukas pagarigan times 4 44 ti maynayon kani jay manarimaan nga presyo gagiyem kay kamsat 22 aging ganat 44 ti maynayon kani di 11 kilograms nga tangke deti ket mabalin nga maimplementar wenno maamuan iti masunong alawas sumarunong alawas ti pagnagnato ti presyo ti LPG dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas so medyo medyo sabali man na po dito nga mabalin nga mangparigat kada tayo no kas pagarigan parigat agsasaro na po digiti paggastusan ngumato ti presyo digiti produkto petrolyo September 12 para iti informasyon ti kadwan September 12 po ti aldaw wenno petsa nga intuding ti LTFRB tapnon ti kasta madingega po ti petisyon para di pan nakaingato ti plete kari ti pampasahero alugan gagiyem kaabsat kidkid daw na po ti nagduduma nga transport group ti 2 pesos up to 5 pesos nga pakaingatwan ti minimum fare from 12 pesos na maaprobaran di 2 pesos agbali na 14 ngem no 5 pesos ti paboran ni LTFRB agbalin nga 17 pesos ti minimum fare gagiyem ken kaabsat isung dakil deti nga pata maipataw apo no kas pagarigan aglalo mangrugin ti klase into no 29 that is Tuesday agigihim kay kabsat next week gabot a piyesta opisyal ti Agosto 28 agigihim kay na kabsat dumakkila po no kwatiplete dakgastusen digiti agad-adal, di agpapaadal gagawin kamsat. May naging school opening, pinusga na po ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. ti amin na local government units. Pakaramanan na po ti Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, nga mang suportar ti Balik Eskwela 2023 campaign. Ti Department of Education, babaen ti panangipasigurado ti naornos, nga panangruget ti klase into no Martes, Agosto 29.
may isa nga memorandum ti naiparwar nga manggut-gutigutan ni Abalus diri local government units nga idaulwanda ti bantay peligro activities para ibalik eskwela 2023 babaen ti panang yuswat di aktibidad nga mangipaay iti panigurado nga natalged na urnos ti aglawlaw para iti amin nga estudyante naganak ken uray digiti mangisursuro. Kastameten naibilin pa nga mairaman ti Local Peace and Order Council para iti action planning bigbigan na i-assess na or adalin na ti anyaman nga potential risks wenno hazards anyaman na pagpiganan kadigitay eskwela school zones university belt kinid daw na kaditi local government units ti pan naka-deploy diti law enforcement law ken traffic enforcers barangay tanod medical personnel ken sabsabali pa nga force multipliers ken may pasigurado nga adda ti makaumanay nga security measures kas ti installation ken monitoring ti closed circuit television cameras wenno CCTV. Kagiddan detoy wenno mayarngi iti deto nga direktiba inbilin pa ti DILG ti biyang ti Philippine National Police nga makitinulong kaditi local government units tapno mabantayan no pare iti deto bantay peligro babaen ti panangnayon ti police visibility ti uneg ken ruar digitay school premises may pan digitay police help desk iti uneg wenno asideg digitay school zones. Kabayatan na iti biyang ti Bureau of Fire Protection ditoy nga pinusgan na nga makikoordinar nga mangipaay kadiri kasapulan ken kastameten importante nga tulong iti local government units kastameten ti PNP nga mangsungbat ti emergency situations no adda maaramid nga panakasango iti public safety concern. Kabayatan na ginutigot pa iti DILG ti amin nga local chief executives digiti mamayor nagtuturay para iti bantay presyo ket may monitor digiti amin nga magatang school supplies tapno maliklikan ti subra when overpricing manipod iti deto school year kas mayataday iti gabay sa pamimili ng school supplies program ti Department of Trade and Industry. So back to school na para iti deto sumaruno apong lawas, especially dito Aldao, iti Martes, Agosto 29. In line up with school openings, school opening, ada diti panakadadalen nga when ken mabalin, mai-sublin ti dati nga school opening Hunyo gagayem ken kakabsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay,
Okay, tuloy-tuloy. Mapati po di balas yung tao. Di maudi po nga damagan. Manibod di balas yung tao. Ni dating US President, arestado manin. Dating US President Donald Trump, na arestara po, iti may kapatagundaway. Gagiyim kayong kabsat. May kapatagundaway. Iti dating nga tawin, dating nga dapat nakainaig na po ka dito nakairamanan ng kaso ken sa bali nga sa 18 walupay. Gapu iti manang manipula ti resulta ti 2020 election si di Amerika. Gapu di dito sumango ti racketeering and conspiracy charges ni Trump. Idintong naituding agmulta dito iti $2,000 dolyar kas band. Kalpasan na pong voluntaryo nga simuko ka dito otoridad iti Fulton County Jail no sa dinno nga naalaan pa dati a presidente ti historic mugshot video nadagsin po dito isang sangwen ni Donald Trump second ken ni Trump nga itan ket besan nga inmate adaan iti inmate number PO 1135809 digiti kaso nga may paspasango keng kuana ket ko patyen na wenno indarakurak na nga politically motivated gapu iti plano na nga panagpaidasig manen nga kas presidente ti Amerika wenno Estados Unidos iti mausungad nga presidential election iti masungad datoen iti lingudan dato inpeteng ni Trump nga awan ti basol na kinamuna wenno ammuti amin nga kagiddan iti panangilawlawag na kaditi nga pang pasamak nga makungkun ibilang na nga kas travesty of justice. Kabayatan na, adu di kita supporters ni dati Presidente Donald Trump, tinagtitipon na po iti ruwar, tinasaw nga jail facility, tapno ipakita dati suportada. Wena po saan niyang angaw pailaeng ti kadda di kita bilang ti supporters ni Trump. Even Pinoys, ada di kita Pinoys po, damamok nga talaga nga pataanan talagang tudo suporta ken ni Donald Trump kuna nangarod ket mabalin makaalak ti news ken ka ma'am may panggip dito yan nyo kun ket di ak interesado iti bihang ti local news interesado ak dito pagdurdurasan ti kaso ni Donald Trump kuna nagagiyem ken kabsan. Okay, dito met kaudyan na po damag may dito napasamak nga wildfire ijay Lahaina, Maui, Hawaii. Dua nga Pilipinos ba iti nairaman iti listaan dagiti nabigbig nga bangkay nga narekobre manipud ti Maui wildfire iti Lahaina, Hawaii. Nga dito iti nangitundan iti kumpirmado nga natay nga Pilipinos nga inem. Opisyal nga kinumpirmaran ti Maui County ti panakabigbig ni Salvador Coloma pinupuluket pito titawen na original manipud Ilocos kadwa na Ilocos gigiem kakabsat kita inyo digiti apelyido Ken Carlo Tobias 54 years old gagiyem kay kabsat nga innagana nila po ni digiti otoridad na ipublikon tinagan digitoy o even Tobias gagiyem kabsat Ilocano sound name kinumpirmaran pa iti anak ni Carlo nga ni Rachel Tobias iti Facebook account na nga umiso ti DNA sample nga naipaaya iti bagi ti amana nga naala babaen iti mismo nga pagtainganda gagiyem kamsat parte ni Salvador Coloma ti grupo di siyam nga pamilya nga nai-report nga mapukpukaw. Birbirukan met dito otoridad ti walupay nga miyembro ti pamilya Salvador Coloma may bilang ti asawa na nga ni Lydia Coloma ti ama wenno digiti kakabagyan na nga da Jewel Villegas, Adela Villegas, John Mark Quijano, Felimon Quijano, Los Bernabe, ken Glenda Yabes. Na report ba bang ka dito otoridad ti Maui nga mababot meten ti 1,000 nga gasot ti individual nga mapukpukaw. Idagdama adenem nga Filipino ken Filipino-Americans nga mairamraman kadigitay pimusay gapu iti detoy nga nakamames nga wildfire ije Maui. Digitoy ket da Salvador Coloma 70 titawen na, Carlo Tobias 50 titawen na, Rodolfo Rocutan 70 titawen na, Conchita Sagudang 75 titawen na, Danilo Sagudang 50 titawen na, ken ti agnagan Alfredo Galinato nga agtawen ti 70 siyam. Dumawdawat met titulong ti Federal Bureau of Investigation para iti pan nakabigbig dagitay pimusay. Imunaan na nga naibilang kas deadliest wildfire
timama iti Estados Unidos iti uneg ti maysa nga siglo nga nagresulta iti papatay ti sangasot sa 15 nga individual sigon iti kabarwanan nga provisional death toll. Ayun na, gagayim kay nakaabsat. Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras tayo dito yung aldaw, malem, para yung programa tayo damdamag ni Berto, dito po yung pagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Biyernes kakailan, agyaman kam, tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasan dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga dagitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter 3 nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, di saksakit nga dengue. Tandami, di makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng nabigsadahan naggurigor ang damit nga makarik na timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas sa nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay.
anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat, ti napalabas. Kadua gundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Biyernes, Agosto 25, 2023. Dito yan ti programa Ti Napalabas. Dito ti pagayam yon ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, parit sa balipay nga when hintay pa nang ituloy nga mangibasa iti deti surat nga nakaipanaunan ti napalabas iti biyag kenayat ni pagayam tayo anding. Papagayam nga di tultuloy nga basa di surat ni anding agyaman tayo kada subaganad. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manipud pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayo patakdere na pasdek. Agserbi kada kayo asipugudno ti TMT Construction Company babayan tining kalintigan na presyo. Dito ikit kukwa kinimatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ni Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo di Bakersfield, California. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka dito kakalaing nga aircon technicians, tap no ornusen da ti problema ti aircon ti anyaman alugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo da Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, manipo di Pearl City, Hawaii. Kastameten kani Mr. Onofre Durupan, manipo di Waianae, Hawaii. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, diti Sudad Tilawag. Agyaman tayo kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, adarikrik na inyo iti bagiyo, kahit yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, manipo iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious
at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di nagisem ka di daan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malangsi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan di modelo ang lugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Papagayam nga iti tuloy nga ibasa iti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kenayat ni pagayam tayo anding. Manong Robert, di kiti nalidem nga napalabas iti biyag ko. Kang runan na iti sitwasyon mi ti pamilya. Dahil rin naganak kanya. Binalkot nak ni ragsak ken pan nakapnek. Gapu iti kinagaget ken kinasaldet ti asawa nga ni Samuel. Adad na nga nang itundaking kwa na iti panagsalukag. Ti kaadan ti anak mi. Ti anak mi ani Jongjong, manong ko. Kaskarina nga pabunyagan na no saan na nga mayabot ti urnong na itinem mga bulan ket pabunyagan na iti umuna nga aldaw wenno umuna atawen ti anak mi nga ni Jungjong. Iti maysa nga malem nga panagsweldo na iti aldaw ti Sabado o bakit gapud adda iti overtime ko medyo dimmakkel ti sweldo ngem saan nga maipanamin iti agserbiya masapul nga adda urnong ta. Agurnong ta para iti panagbalinton nga nan anaya Kristiyano ti anak tanga ni Jongjong ti pan nakapabunyag na. Saan mo unay nga dardarasen? Ano pwede kita agbunyag nga sa dala mabunyagan no agtawin da ti 7, agtawin da ti 8. Wenno ti umuna nga panagkumunyon da. So nga saan mo unay nga dardarasen? Saan ko nga kayat? Kayat ko nga mapabunyagan ti anak ta. No, saan ta nga mayabot, ti ko nakagin ni mabulan. Ento no, first birthday na latan. So nga, agsal sa limit-mit ka bakit Pamilin ti asawa. Wen, apekit din niya saan. Kas makita met. Yan anos kun ati. Sidaen nga, masubra iti bigat. Sobram nga nagbalo. Ang saan bumit nga imutan ti bagim ni anding. Amangan no awamet ti makunutin ti anak tangan ni Jungjong iti panagpasusom no imimutam ti bagim. Saan met at damit ti gatas ko ken ado pa iti sabsabali
Ngem numasid sida, amumit kanya ako sa anak unay nga napili numasida. O sige, mapangkan na agdigos, nakasaganan ti pagdigos mo. Adapayan ti tuwalyam sa diyan. Adamit ten ti underwear mo ngayon sagana. De taman ti magustuak ting kaanding. Talaga nga alagang-alaga ka kanya. Agsubsubadak laeng gapu iti kinasaldit mo. Ken ti makita nga kinapudnom, ken kinaresponsable mi ti pamilyata, Samuel. Nalpasen ti agim ni mabulan ti anak ni nga ni Jongjong, Manong Robert. At damit ka di din urnongem, saan nga inpilit ni Samuel? Kayat na nga nayunan kanupay ti urnong tapno, mas nabungbungga wenno dakdakkel nga selebrasyon para iti anak ni. Anya aya nga dakkel launi nga selebrasyon nga minti kayat mo. Masapol akit simple laeng. Kayat ko nga min, bakit nga nakalalagip ti agbalin niya pan nakabunyag ti anak na. So nga, ipantalayan niya ito no, first birthday na. Ngem ti urnong ta, salimet-met mo eh. Wen, anya kakit din aya. Ala. Saan ka unay nga agbannog? Ang mga tay supay ti pakaisar sa rakap. Masapul nga agsaldit ka naggigetak. Ngamin, nadamang dungdungo kanyak nga asawa, kaya nadamit din dungdungwik nga anak ko. Gapu ka dito maka-inspirar nga pagtingkin pasama kiti nagbetan mi di asawa nga ni Samuel. Nga binuyugan ti ragragsak. Nga idandanon ka na kami ti anak mi ani Jongjong, Manong Robert. Naliplipatan wenno naliblib gakon ti sitwasyon mi ti pamilya. Kaslaawanen ti tinagip ko ti amak ken ti inak. Nupay addamet latta di iti gundaway nga dumikar, ti lagip ko kadakwada. Pakiramanan di dwapay ang nakapsat ko. Ngaman niya nga rin ti maaramida ket agtultuloy metlat dati pan nakadamdamag ko nga saan dakon nga awaten wenno linaksid dakon nga kas anak, Manong Robert. At ano ko ti pan nakalaglagip mi ken ni Samuel nga sumarungkar kami ngem siyak ti agkit-kit. Jak ngamin kayat nga itilikudan ti kinasaya at ni Samuel ken kinaresponsable na nga ama. Amangan tamakangeg wenno makakita iti saan umiso nga aksyon wenno balikas kadagiti naganak kanya. Ket ditoy nga maperdi ti dungo wenno pamatig na kada kami. Nimet Gerardo, Manong Robert. Ti pangi del-del-delan unay kanyak datatang keninana. Nadamag ko nga napamete ni Estados Unidos. Ket dagiti kanon kakabagyan nati mangkit kita iti balayda pakairamanan en dagiti sanikwa wenno tanon da. Nakaragsakak unay gaputa awanen ti lalaki nga mangkurkuriro kanyak iti balasa nga wenno awan pay ni Samuel iti biyag ko, Manong ko. Nagtultuloy data kabsat nga kasla awanen ti sumangbay pay nga parikot wenno problema iti biyag. Madaananen ti umuna nga tawen wenno kasangay ti anak mi nga ni Jongjong, Manong Robert. Nakaprepara aminen wenno nailista aminen ti pakagastuan ti urnong mi akwarta ken ni Samuel para iti birthday ken kastamet ten panagbunyag ni Jongjong nga anak ni. Iti may sa bigat ti Lunes agpakada din ni Samuel. Naisaganam ka din ti balong ko anding. Wen, nasapak nga nagriing ta, linutok ti balon mo, wenno kalikagom mo si daen. Ikadi, ginatang ko nga, 3-layer nga karne ti baboy, ti linutom nga adobo. Wen nakit iso ti order mo, ngem Samuel,
Imitaram ko matibagim ka dikiti nagtatabauna makamadakis iti salon at deta. Among bakit kasli jak makapigsa iti trabaho no, saan ko nga masidawin no makanti kalikagon ko. Masapul nga napigsa kami ti konstruksyon. Oray ni tatangkit. Kastamit ti bagbaga na kanya kidi mangrugi agit konstruksyon. Masapul nga dama ka umanay abalon mo. Isungarod nga agtrabaho ka tapno aday gatang mo iti kanem nga pagpapigsa. Deta ti balikas na. Sige. Sige ti makaamo. Makaamo ka. Naluton. May karga ko ni di lunchbox mo. Inyad aduk ta. Ikam tumit ani tatang. Awang kit di balon na. Kanayon kami met nga agsango. Da kami agsango ang mga nata. Agama kami. Agkatrabaho kami pa eh. Ayon kayam ni Jungjong. Di pinakaringit ay arumarak. Kinunak. Ngem madamdama pa'y sumunga din ti anak mi kabsat nga nakapadyama pa'y laeng ken kuso-kuso ti buhok na. Nakaring kamit gaya may balong. Kinunani, Samuel. Wentang, sungbat met ti ubing. May kaman ta. Arakupen ken angguing kaman sakbay nga mapanak sumreg iti trabaho. Ken di kaglukluko agmay santun titawin mo. So nga, masapul nga, nasingpit ka. Nasapa nga nagbalikas ti anak mi, mabalikas nan ti wen, tatang, nanang, ken. Adupay nga sabsabagi, Manong Robert. Nupay awan pa'y ti may sana, kadigidi nga bulan. Inarakop inubban ni Samuel ti anak mi. Naging inarakop da. Ket kalpasan na, inarakop nakmet. Itaman pa nga umarakop ka. Kasla ka lang. Agdadamo nga umadayo, kay kasla di kami tinagawid. Kinunak. Mailiwak nga ron. Amon ket mabambanno ka, di ka pa'y ket din maarakop no dadumay ti rabi. Maawatak deta. Ala, sige. Mapangkan tapno saan ka nga agkam kamakam ken. Amangan tamala daw ka iti trabaho. O sige, agkang kamampay nga ron anding. Kinunana ket bulon na niya nangagek iti pingping ko. Manong Robert. Alas 4 iti malem kabsat iti daydi nga aldaw. Manarimaan ti panagpupin ko kadigiti inakas ko nga linabaak. Kang runan na iti arwaten ti anak mi ani Jungjong. Iti agsarding ti may sa motorsiklo iti sango ti balay. Nakitak nga ti katrabaho ni Samuel ti sumungan. Oh, apay, ada ka di paalan ni Samuel? Kinunak. Anding. Saan ka mga mapaklaat? Andit saan ko ang pakaklaatan? Abeya, kinunak nga medyo nagsiduker ra kiti balikas ti lalaki nga katrabaho ni Samuel. Ni Samuel kita dahi ti ospital. Ape nga dahi ti ospital. Kinunak nga madanagan el Manong Robert. Itay makapanganday ti aldaw. Inyaddanay ti dati nga pagididaan na nga. Abay ti diding ti patpatak di rin mi anak kila balay. Taiso ti malinungan. Ngamitay, mangrugi kami ni ti pasado alauna. Mapandaringin ngami. Saan met na nakariing? Bueno, saan met na mariing? Intaray da iti ospital, ket dito nga natakwatan nga. Naatake ti asawam. Anya? Kinunak manong nga. Agsangit akon. Kumusta nga rin ti sitwasyon na? Kumusta ti sitwasyon na? Mapangkalayan iti ospital saan ko maibaga. Kinunat ti lalaki nga bulon nan ti pimanaw. Inugbak ti anak ko nga ni Jungjong ket dito'y Manong Robert. Nga napang ko imbati iti katugangak. Kanin padamag ko iti ina ni Samuel tinapasamak kin ko anak. Nangalak iti tricycle nga nangitulnog kanya kiti ospital nga nakaipanan ni Samuel, Manong Robert. Di pa nakapagsardeng ti tricycle ngem kayat kun ti bumaba, Manong ko.
Ini bababag ti tricycle, nagdiretso ak nga sigo diti emergency room. Tamangan tanda pa ilaing sadya. Nga mawanen ti asawa. Awanin man. Nagdiretso ak nga ro diti ayan ti nurse station na tayso ti kasit gan. Ma'am, mabaling ka di nga maamuan no. Sa dinno ti nakaipanhan ni Samuel. Tinaatake nga ni itaray ti ospital. Kinunak. Nagkikinita dagiti nurse nga awan ti makasumbat kanya. Apoy mga di kayo sumumbat. Sa dinno nga kwarto ti ayan ti asawak. Agingga nga immasideg ti maysa nga doktor Manong Robert. Sika ka di ti asawa ti naatake Mrs. Wendok. Doktor. Sa dinno ti nakaipanan na kwarto kahit ko makita ti asawa. Kinita na kwen minatmatan piniring nak ti doktor. Nagsidukira Manong Robert. Mrs. Patibkiron kumati pakinakit mo. Ti asawam ket naawan ng kasat. Napakaruan iti pan nakaatake na. Napugsatan iti urat iti teltel. Ken rimwar ti adu adaharay tingiwat ken ti aguna. Timusay ti asawa. Adaytan iti murge. Kabsat ko kasla awanen tinangig ko, naudin ti murge, ket ditoy, nga napukawen ti puot ko Manong Robert. Kasamanan nga ituloy tayo nga ibasa dati surat ni Pagayam tayo anding, pagyaman tayo diti sumaganad. Agyaman tayo kani Dr. Alan Thailand, manibo diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo papagayam iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapani Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawag Street, iti Ciudad Tilawag. Ada-anda ka rin ang kakalaing nga aircon technician, staff norno senda, ti anyaman na problema, ti aircon, ti anyaman na lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinapat matunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa, iti TMT Construction Company, nga masarakan, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod ka nakaplano aging nga malpas ti kahit yung patakdiri na pasdek, ag serbi asi tugudno ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton, ti agtagikwa nga ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kameng ti konseho ti Eli ti Marcos. Agyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manibod ti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much kini Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Adtoy digiti umisung aramid, tapnon di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganad nga talong nga tips, kaya't may panggap, iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwadda pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagito'y asok, polusyon, dagito'y nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, kaya't makairita, iti agong tayo. No, saan tayo, maliklikan, kaya ituloy-tuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, kaya agbalin, nga proteksyon, laban ka dito yung pollution, germs, virus, bacteria, tapos saan to yung online nga COVID, nudikit pati sakit, nga tonsillitis, kada pharyngitis, kaya't maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa na tissue paper,
wenno lupot tapnon dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babaen iti panagusar tayo iti nadalus nga danom nga may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babaen iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kada tayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Edi makapuutak manong Robert. En inot ngayon mulagat ko digiti dua mata. En waras ko digitoy. Adakit uneg ti may sa akwarto masiguradok deta. En muna nga nakitak ti swero nga aday ti nga tuweg. Edi aking kanawa na sikig ko. Nakatugaw ti may sa kadigiti kabsat ni Samuel. Wen manong. Naliday ti langana. Idi makita na nga si mumulagatak imasidig kanyak. Dito'y kabsat nga, manang, patib kirim tinakim mo. Patib kirim ko matinakim kinrik namin tinapasamak ni Manong Samuel. Ambok nga malidayan ka. Ambok nga dakila problema ti dating ti papanaw when isisina ti kabsat ko. Pagayatan ti Diyos, ada plano ti Diyos para king kuanakin para kada kayo. Agarubusen di kiti luana, awan ti sumngaw balikas, Manong Robert, kada iti bibig ko. Kasla kayat ko kumati agikis, nga mangbabalaw iti Diyos no apay nga napasamak iti asawa, ti kastoy. Tinadungo nga asawa, tinasaldet na gaget na lalaki, nga mangisaka di biyag mi ti anak mi ani Jungjong. Timusay gapo iti atake kabsat ko. Agingga nga sumungad ti doktor. Dito'y kabsat nga adda iti inaramid na kanya. Kas kuma iti panangalan na iti blood pressure ko. Iti malpas ti panangalan na iti blood pressure ko, kasto iti balikas ti doktor. Mayaten, stable ti darang. Liklikam ti agpanunot ken agbannog iti nadagsen. Ken di mo gutgutaken ti sakit mo kababaen ka iti panagladingit mo iti napasamak ti asawa. Agrelax ka.
Amangan ta sana maliklikan ket dakdakes ti mabani na pasamak ken ka. Anadangag ka problema ka. Kinuna ti doktor, mabalin ko ka din ti rumor, doktor. Panagkitak mabalinin. Awamit ti nagbalin niya dakes nga epekto naging ka, malaksi di ti pan nakatalimudaw mo. Siguro kit epekto ti pan nakakigtot mo iti napasama kiti asawa. Agi ang anak, doktor. Mapangkayo lang nga iti billing seksyon, ta kitain nyo naman o ti bayadan nyo. Ta aramide konti, papeles nga, mangipalubo sa rumor ka. Sige, Dok. Biniling ko nga ron ti ipag ko wenno kabsat ni Samuel nga mangiproseson ti amin. Ngamin manong kayat ko na makita ti iti balay. Kayat ko nga makita no nayawi din ti bangkay ni Samuel. Iti mismo abalay mi, Manong Robert. Pinatigker ko ti pakinakem riknaken bagik nga mangawat iti pasamak. Pinanunot ko nga nupay pimusay ti dungdungwek nga asawa. Saan pa'y nga kanibusanan ti lubong? Pare ti may sa aparswa nga kasken ni Anding, Manong Robert. Aglalalo kit adda ti anak ko ani Jungjong, nga makasapul kanyak tapdon ti kasta. Tarabayek iti dadakkel na. Daytay di ti nagbalin nga insects uwin o ti inseksik ko iti panunot ko. Idi malpasen ti panakay proseso ti ruruar ko, Manong Robert. Dita nga napan nang kita iti pabalin na pagluganan mi nga agawid ti ipag ko. Bayat nga agtartaray ti lugan nga agawid wenno agturong iti balay mi. Agar arubos ti luwak. Nga minselsel ko man ni panunot ko nga saan paya kanibusanan ti lubong ni Anding. Ti pupusay ni Samuel nga dungdungwek nga asawa. Dita manen nga pinanunot ko ni Jungjong nga kaspang patibker ko iti bagik kapsat ko. Di napuputan adda kami ni ti sango ti balay nga pagnanaidan mi ken ni Samuel. Ti balay nga naibati ti ikit na anang tartaraken ken kuana. Nga itakit mapannan din naan gapu ta pimusay metten ni Samuel kapsat ko. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Iti bababak iti tricycle nga nagluganan mi Manong Ruben. Ado di iti tao.
Nasindyanan ti atong nga kasmaysa kaditi kanawidan ni Ilocano no adda ti minatay. Naaramid nitten ti pannakalinong ti sango ti balay nga mangipasimudaag adda ti mansaya. Nakakita amin digiti tao kanyak edi sumungada. Maas-asyan da wenno maninawa mi ti matada nga maas-asyan da unay iti kas kanya. Kasladyak mabagkat digiti dua sakak nga yaddang tapno masideg iti ayan tinakaiman sayagan ti asawa. Idadaki ti pannakaridaw wenno ridaw nga kadaklan. Nagsanek ti panagkitak kaditi dua nga tao nga diti abay ti lungon. Ti amak ken ti inak. Datatang ken ni nanang nga numano natawin na di ko nakita ken di ko ida nakasandasit gan. Adamit iti ayanda ti anak ko nga ni Jungjong. Ugba-ugba idi ti katuga nga kababae. Dito'y nga kasla na ungaran ti riknak ket ni imam pimartak ti panagnak. Imo na nga inasitgak ti amak ken ti inak. Tatang nanang agyaman na. Agyaman at tada kayo. Tada kayo nga magpatipir kanya. Inarakop nak tinakairot ni nanang. Anak ko, pakawanin na kami. Pakawanin na kami no di mo unagod daway ket da kami tinagdesisyon para itirik na. May bagada. Abalayan tinapasama kiti asawa misugay may kami. Kinaykayat min nga dito iti pagdadanunan tayo iti bangkay ti asawa. Ngayon ti umay kami ti ospital. Tasigon iti katugangam ket nakalasat kami tinkin peligro. Marakop ni tata. Liliwan ti baghiman ding anak ko. Saan pa kanibusanan ti lubong? Balikas na. Dito'y nga nagsangit ti anak ko ani Jungjong nga kumarayon kanya. Inatipati katugangak nga umay kanyak gaputa. Jungjong nakapsut pa'y laing ti inam. Saan nakapaya kabalinan? Nupay kasta gaputa. Saan niya agsardig ti panagsangit na. Kumarayo ti anak ko kanya. Inubak deto'y. Ket bayat ti panangubak tinamdagan mi Manong Robert ti lungon nga nakaikargaan ti bangkay ni Samuel. Naurnusen ti bangkay. Kaslamat maturog ti asawa. Wen manong ko, kaslamat maturog. Samuel, apay nga naaramid ken kati kasto. Apay nga si Kapay. Apay nga si Kapay nga responsable ken manang ipateng. Tinakapasamakan ti kasto. Apay Samuel. Kinunkunak Manong Robert ni minat atipadak dananang kenti katugang. Saan kanyang sangin? Makapadakis keng kadeta. Umay ka, mapangkay ti kwartong taginanaka. Bay amon niya na kami pailaing timang bantay ken ni Samuel. Ket no ang sublinto ti husto apigsam. Umay kanto iti abay ti lungon. Ipapas munto nga bantayan ti bangkay ti asawam. Anding. Kas kadawian Manong Robert imabot iti simyam. When may kasyam nga aldaw ti bangkay. Ket ditan kabsat nga naitundan iti panungpalan ni Samuel. Wen manong, idi manarimaan ti misa kasladyak maimdengan, dagiti sarsaritaan ti padi, nga nangyuswat ti panakay misa ti bangkay ni Samuel. Saan niya nagsarday ti panagar-arubos dagiti luak. Aglalalo ti panakakitkita kiti anak ko nga kasla maburburtyaan. Noan niya ti mapaspasama ka programa. Iti day di agundaway. Kitain na digiti tao, kitain na ti padi, kitain na ti lungon, sanak to kitain. Madamdamapay arakupek ket umarakop met kanya, nga isadag na ti rupa na iti abagak. Dagiti nga pagtengken pasamak manong ti adadda nga manglunag iti rikna, nga mangitunday iti panagsaibek,
wenno pa nagsangit ko. Ngemat atibayan dak di tinaganak kanyak pakairamanan ti katuganga. Inimalpasen ti misa manong kaskadawyan. Saan ako na sumurot pa'y di Campo Santo. Ngamin ket data ti kaugalyan tayo nga Ilocano. Dito'y nga inarakop ko ti lungon. Pakairamanan ti anak ko. Agpinakadatan sa men. Agkita tantoy di sa bali nga gundaway. Sapay kumatay karkararagan na kami ti anak mo. Sapay kumata di ka sumina nga mamimpinsan tapno bantayan na kami. Ikarkararagan na kami, Samuel. Laglagi pem, ay ayatin ka unay. Nagpao ti diya, dandani adwa alawas dananang kinitatang iti balay. Iti isisina ni Samuel, Manong Robert. Malagip ko unay ti urnong mi akwarta. Ti urnong akwarta nga para kuma. Iti panagbunyag ken panag-birthday ti anak mi nga ni Jungjong. Nagasto ti daduma para iti panakaitabon ni Samuel. Dita kabsat nga nadanon ti umuna kasangay ti anak ko. Kas na ikari kabsat gapu ti sumet iti ibaga digiti natataengan ngem ti siya kang runaan na iti ina ni Samuel nga masapol na matungpal no anya tinaplano. Naaramid nga rod ti panakabunyag ken kasangay ni Jungjong ti first birthday ken kastamet ken panakabunyag na. Nupay agmakalawas pay laeng idi nga naitanim ti amana. Basit laeng di tinaimbitaran wenno naala ang anak. Ken simple nga saan niya nga nagarbo gaputa nakisayanen ti kwarta. Dita nga nagari daragsak ken ladingit. Gaputa malagip ko ti asawa. Tinagbali na karina iti anak mi nga nagarbo pa nagbunyag. Ngemdak sang gasat tanalikudan wenno napanawan nan detoy. Kaasi ti Apo Manong Robert, naaramid metlaeng, tinasao nga seremonya, ti panagkasangay ken panag-birthday, wenno panagkasangay ken panagbunyag, ti anak mi ani Jungjong. Naglabas ti aldaw, kapsat ko. Nagbalinan niya parikot kanya no sa dinno ti pamataudak ti agserbi ka na kami, kani Jungjong. Nagasatakla ingenta adda ti katugangak nga babae nga mangan andingay kanya. Gaputa nagawid mi ti din ti amak ken ti ina. Pagan anusa mon ate, may ipadpadigumi nga kaninyo nga agama. Awino agina. Ngamin ket basit met pisapol ni tatangyong sa adu kami met adu met agkakapsat ni Samuel napipiya di si bibiyag ni Samuel ta masulom ti masapulan na malaksid no may kami mangibaga di kay madanagan na nukas pagarigan magsapulak to iti trabaho siya tumitten ti mangisaka di ti biyag ni ngem ipakaasik nga paganusan yung tukumanga aywanan ti anak ko nga ni Jungjong anya yat ti pakadanagang anya ko mga jak aywanang ket putot ti anak ko kay ka darami ti agtartaray ti nasakna so saan mo pakadanagan no makasarak kay ti pagtrabahuam mapangka ket siyak ti mga aywan wenno mang taripato ken ni Jungjong.
Manong Robert. Agingga nga nakasara ka. Nakasara ka kiti maysa nga pagtrabahuan. Nga pay saan nga steady when inaldaw nga da trabaho. Daytoy ket maysa nga catering service. Kapsat ko. No adda digiti parambak nga maserbisan ket sumurutak. Ngamin sa anak nita nakaturpos iti anyaman niya. Nangato nga adal when edukasyon. Nga mabalin nga saan namang kwalipikar kanya karili sa bali a pagtrabahuan. Napipian tinasarakak ta, tilaing agidatar wenno agikargay ti makan, ti trabaho mi. Dito'y kabsat nga, inot nga nakailiwliwag ako. Iti pagtengken pasama kinibiyag ko. Kang runaan na iti pupusay, ti asawak nga ni Samuel. Nakaumanay met isang kabasit nga masapulak, ngayon yan anay ko parang agserbi ka na kami. Iti anak ko ani Jungjong, Manong Robert. Masansan niya no, adda ti papanan mi pagserbisan ket pangrabii. Marabrabii ak nga sumangpet. No daddumasan ko na mapanalan ti anak ko ani Jungjong nga maturog iti balay da katuganga. Manong ko. May sakto na maturog iti balay mi. Dito'y nga numalagip ko ti asawak nga ni Samuel. Agsangsangit ak. Dito'y nga ukupak nila dingit. Gapoy di pa nakalagip ko iti asawa, kabsat ko. Ngem no adda kiti trabaho kasla makalipatak. Isu nga kinaykayat ko nga no ken mabalin. Inaldaw wenno. Adda ko malatta ti service me. Wenno papanan mi pagserbian. Malaksi diti pan nakasweldok Manong Robert. Adda pay nga mailiwliwag ko tip ipapatay wenno ipupusay ti asawa ani Samuel. Dumanin tumawen ti asawak nga ni Samuel. Kasla nakailiwliwag wenno nakaiwaksi akon ti panangibilang ko. Gapoy di tulong ti panagtrabaho. Dito'y kabsat nga maysa kadagiti katrabahuan me, tinagrayo kanya. Daytoy ket ti Agnagan Francis, nga maysa kadagiti kadwami ti catering service. Base ti panakaamok ken damag ko ni Francis ket kasla nagsina day ti asawa na. Gaputa in panaw na kano ti anak na kinin panay ti probinsya ti Cagayan wenno syudad ti Tuguegarao. Gaputa di kasadyay. Mabalin Manong Robert nga gaputi iliw ko iti lalaki. Wenno kasapulan met ti bagi. Tiragsak ka parnuayen ti lalaki ken babae. Inaklon ko ni Francis kabsat ko. Adagdan niya na iwaksik ti pasamak, kang runaan na ti pan nakabalok, wenno panangulila kanyak ti asawak nga ni Samuel, babaen ken ni Francis. Ketkas ka daw yan, ti agayanayat wenno addaanen nagkinaawatan. May pagusuoy ti amin kang runaan na iti bagi, Manong Robert. Agtawen ak paylaeng idi ti 20 ket 3, kabsat ko. Wen, iriday di nga edad ko ket alis tupay laeng nga sumriyam tirik na ti maysa a babae pare ti maysa a lalaki. Amang itunda iti pan nakaaramid mi ti aramid ti husto nga agasawa wenno ti panagkanaig, Manong Robert. Ini pa nagwaras na ti kadda ti relasyon mi ken ni Francis. Nga maysa nga nakisinay ti asawa na. Ken kas kanyak nga natay ti asawa na.
Ado digiti nangumsi nga kakatrabahuan mi kada kami. Aglalo kanya. Lupay kasta ti pan nakaumsi wenno pan naka dillaw. Ket saan niya nakaumanay. Nga nang seb-seb ti gumay gayeb-gebarik na. Para iti may sa babae, iti may sa lalaki. Manong Robert. Papagayam sa Diego Milipas, ngay basa di surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni Pagayam Teo Anding. Anya ti pagbanagan ti relasyon da ni Francis. Kalpasan niya pimusay ni Samuel. Ti pan nakaumumsi ken pan nakauyaw da saan kano nga makaumanay. Nga mangduprak itiriknana ken ni Francis. Padaanan yung tunubigat, hindi pa nangituloy ang panangibasa, iti surat ti Pagayam Teo Anding. Dahil nga rin ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min Papagayam, tinatalinaay nga malim ti Biyernes yu amin na sa hapada, agyaman kam tingi panagdingeg kiningkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas sa nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.